بونجور، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. رانا درس جديد من دروس اللغه الفرنسيه. اليوم حنتعلموا لو فيرب avoir و فيرب être. هذوما الدروس بزاف مهمين في اللغه الفرنسيه. نبداو. عندنا لي برونون بيرسونيل، يعني الضمائر الشخصيه. هذوما نستخدموهم باش نصرفوا لي فيرب تاعنا. برونون بيرسونيل معناتها ضمائر شخصيه اللي هما أنا وأنت في اللغة العربية. je, tu, il, elle, nous, vous, il avec S, elle avec S. je أنا، tu هي أنت وأنتي، يعني أنا خاطب فيهم نقولها أنت وأنتي. il و elle، il المذكر ماسكولين واللي هو نقولو هو تاع الغائب هذوما. elle هي. nous هذوما الثلاثة تاع لو بلوريال الجمع، هذوما سينغولي مفرد. nous هي نحن. vous تاع المخاطب أنتم أنتن تاع من اثنين وروح لو بلوريال. il و elle avec s تاع الغائب هم وهن. il masculin elle féminin تاع تاع المذكر تاع المؤنث. نعاودوهم. je, tu, il ou elle, nous, vous, il avec s, elle avec s. نشوفوا le verbe être. le verbe معناتها فعل. être يعني يكون أو أكون. je suis, je suis. tu es, tu es, tu es. il ou elle est, il ou elle est. nous sommes, nous sommes. vous êtes, vous êtes. il ou elle avec s sont, sont. هذا كان le verbe être. شوفوا le verbe avoir. هنا ما نقدرش نقولوا جو، نقولوا جي على بها عندنا دو فوايل. هنا نديرو جي غير هنا، غير في الجو نديرو جي. هنا جي نديرو لها هذه الشرطة، ومن بعد نديرو اي جي. tu as, il ou elle a. nous avons, vous avez. il ou elle avec s ont. نعاودو le verbe avoir. j'ai, tu as, il ou elle a, nous avons, vous avez, il ou elle avec s ont. هذا هو الدرس. نحوذو كنديرو التمارين. هادو هما ليزيكسيرسيس تاوعنا. نبداو نديرو ليكزيرسيس 1. قالنا complète par le pronom personnel qui convient، يعني نملؤ هادو الفراغات les pronoms personnels اللي قريناهم اللي هما je, tu, il ou elle, nous, vous, il avec s ou elle avec s. عندنا الأولى a une pine et une paire de ciseaux. نديرو il ou elle، نديرو il ولا elle. هنا ما على بالناش إلا له المذكر ولا المؤنث. اللي بعدها ont un bon enseignant. هنا واش نديرو ont il avec s ولا elle avec s على خاطرهم في الجمع. هنا ont ils ont ولا elles ont un bon enseignant. avons besoin d'outils pour travailler. nous avons besoin d'outils pour travailler. et du mal à compter tous ces bonbons. j'ai هنا je في الأفوان نقولو j'ai
du mal à compter tous ces bonbons. A les médicaments dont on a besoin. Tu as les médicaments dont a besoin. Avait un très grand champ. Vous avez un très grand champ. هذا هو الحل تاع التمرين الأول. أنا كتبت لكم الحلول. ننتقل للتمرين الثاني. هذا هو التمرين الثاني. l'exercice 2 قالنا relie ce qui va ensemble، يعني نربطو كل ما هو متناسق اللي راح يخرجوا كيف. أنا عندنا les pronoms personnels، هنا عندنا les phrases. suis près de l'école. suis تاع واش هي je، نربطوها بهذه je suis. اللي بعدها sommes des artisans. sommes هي معها nous sommes. اللي بعدها et le boulanger du quartier es اللي هي tu es le boulanger du quartier sont très doux. sont مع il avec S. Ils sont. Et fier de son métier. Et مع il est. Est des potiers. Est مع vous êtes. هذا هو الحل تاع l'exercice 2. نربطو. نشوفو l'exercice 3. قالنا mets les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. يعني نديرو الأفعال اللي بين قوسين entre parenthèses au présent de l'indicatif. هذا التصريف تاعنا هو في le présent. في الحاضر. nous هنا nous كي درنا هنا être بين قوسين هنا avoir هنا درنا être. être معناتها هنا نصرفو nous في الêtre. نصرفو vous في الavoir. nous en 5e année primaire. واش نحطو مع nous sommes. vous في الavoir un très beau métier. vous avez il avec S في الêtre dans leur atelier. il avec S ils sont. elle avec S avoir. des meubles antiques. elle ONT. je في الêtre en retard. je suis en retard يعني راني متأخر. نكتب لكم الحل. هذه هي لا كوريكسيون تاع l'exercice 3. لهنا نكونوا كملنا درسنا لنهار اليوم. ان شاء الله تكونوا فهمتوه ونتلاقوا في الدرس القادم ان شاء الله.